Аҟәаҟа иааит аҵара аминистрра аҟны иалыркааз ақыҭатә бжьаратә школқәа иреиӷьу арҵаҩцәа 13-ҩык. Урҭ зегьы дрыдныҳәало аҵара аминистр Адгәыр Какоба иазгәеиҭеит, сынтәа иалыркааз арҵаҩцәа рхыԥхьаӡараҿы ишмаҷҩым аҿар. Аихьӡарақәа, ақәҿиарақәа имаҷымкәа иҳаман, ҳазхыҽхәаша аусқәа ибзианы иҟан. Уи агәра ҳнаргоит иахьа абас шәара шәеиԥш иҟоу аџьабаа ду аԥсҭазаара аҟны аҿар рааӡара азыҳәан избаз аҵара аминистрра шәыхьӡ алкаан иахьазгәарҭо. Ари ашықәс анҵәамҭа еиҭа ҳзеигәырӷьо аусқәа иреиуоуп. Ҳҿар Аԥсны аҩнуҵҟа еиԥш, Аԥсны анҭыҵгьы аихьӡарақәа ахьаадырԥшуа, аспорт азҟазара аганахьала Аԥсны анҭыҵ рыхьӡ бзианы иахьаадырԥшуа, еиуеиԥшым аԥхьахәқәа рыманы иахьыгьежьуа. Ҳхәыҷтәы аспорт школ ааӡамҭа Аршба Анри уажәааигәа Урыстәыла абас аихьӡарақәа иманы, ақәҿиарақәа аарԥшны дгьежьит. Адгәыр Какоба аҳаҭыртә шәҟәи арӡын медали инапаҿы ииҭеит Урыстәыла аспорт азҟазарахьы абокс азы акандидат, Аԥснытәи аҵаҩы Анри Аршба. Анаҩс зҽалызкааз арҵаҩцәа рыӡбахә ҳәан. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ сынтәа иҟоуп Галти Тҟәарчали, Очамчыреи, Аҟәеи, Гәдоуҭеи, Гагреи рраионқәа рҟнытә арҵаҩцәа. Аԥсны аиҳабыра агрантқәа ирзоурыжьыз 70 000 мааҭ аԥара арҵаҩцәа рнапаҿы ирыҭан. Дара иазгәарҭеит ас еиԥш ирзыҟаҵо азҿлымҳара русура ахаҭабзиара аиӷьтәра ишацхраауа. Ашықәс ҿыц алагамҭа азыҳәан абас ҳгәы ҟазҵаз аҵарадырра аминистрра роума, араион, Очамчыра араион аиҳабыра роума, ҳашкол адирекциоума, еснагь шәгәы алаҟаны ашықәс ҿыцқәа шәырԥылалааит. Спасибо большое за оказанное доверие, за оказанную честь. Всех присутствующих хотелось бы поздравить с наступающим Новым годом, пожелать самое главное — это здоровье вам, вашим семьям. Ҭабуп идуӡӡан аҵара аминистрра ҳус ҳахьазгәашәҭаз, абас еиԥш иара убас иҭабуп идуӡӡан ҳәа сҳәарц сҭахуп Аҟәа араион аҵара аҟәшеи, иара убас Гәымсҭатәи абжьаратә школ анапхгаҩи иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, иара убас ҽаанбзиала шәнеиааит. Ещё раз поблагодарить всех за оказанное внимание и поздравить всех с наступающим Новым годом. Ҽаанбзиала шәнеиааит. Еиқәшәаз зегьы ишәыдысныҳәалоит ҳазҭаларан иҟоу ашықәс ҿыц. Аԥсны жәлар зегьы ирзаанагааит изқәымгәыӷуа абзиарақәа. Акирахь иҭабуп даараӡа аҵара аминистрра, ҳџьабаа ас иҳаракны ахә ахьышәшьаз, ҳаргьы иҵегьы ҳҽадцалан аус ҳауп ҳәа сгәы иаанагоит, уи иҳашәҭаз дҵа дууп, анагӡара ҳақәшәааит. 2020 шықәса рзы аҵара аминистрра аҟны иазгәаҭоуп ақыҭатә бжьаратә школқәа рырҵаҩцәа рахьтә зҽалызкааз ҩаԥхьа аԥаратә ҳамҭақәа рызшара. Даур Инаԥшьба, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.